Salbaria Tipra Mothao borok kwbang kwbang Tipra Mothani bana romphaimani. Abo hai kheno chongmani swkang Tipra Mothani bana romphaikha BJP bodol, IPFT bodol yakarwi Khowai Sikaribari kamio. Aro manjakha MDC Ananto Debbarma, YTF ni Working President Prasmit Debbarma, 26 Asrambari ni Block Committee ni President Amit Debbarma khobwi juda juda adongrok. Asolo kwtal bodol hamdrai lamsogwi naharkha Tipra Mothani adongrok. Belai belai hambai tei sari kaham jottono, nong media person rokno, tei hasteni jotto lukurok nong media ni bisingtwi nai tongnai rok jottono belai belai hambai. Chwng tini Sikaribari ADC village, chini 26 Asrambari bai khopjak. Chini jagao tini kaisa joining program, aboni logi tei chini kwtal party office dogan khuljakha. Tini e jagao chini Bubagrani thansani lamano hamjagwi. Borok to, mane ang to borokno sakha, kuno amtwi hai join toin khai nangya, borok almost to Bubagrano hamjagwi tongo. Mane chini chwng regional party, chini anchalik party borok hamjagwi tongo. Bo tei phano chini mama sao je, na haya mama chwng join khaino chwng Bubagrani samung khainai hinwi borok phaikha. Hingkhe tini borok bro chini Bubagrani thansani manino hamjagwi borok tini 13 family, ah jagao prai 63 voter phai chwng bai chini thansani mario. Je Bubagrani je thinangni je last fight je chini Greater Tipraland o sobo bono chwngno logi rinai hinwi chwng jottono pal khe hol mwthang khai tabuk chini Sikaribari VC ni wngwi chwng Bubagrani thansani lamao samung khlainai jottono pal khai. Hingkhe ang borokno puilano khabai khubai ma lamsogo chini Bubagrani thansani mari phaima bagwi belai belai khe hambai mama uansukgo nini nono tei nini team rokno belai belai khe hambai. Tei chini Bubagrani thansano hamjagwi tongo tini Tipra Mothani bana rok. Bo bahai naharmung rok uansugwi norok tini phaimani? Naharmani to iko Greater Tipraland no naharmung tini no. Norok bo party yakarwi phaimani? Chwng khai IPF. IPFT ni. IPFT o kuno o bahai samung rok norok je 4.5 bosor choli tongo, kuno kaham rok nokni yangni development rok bor bwswk jotoi sogwikha kaham ni thani? Development to khaimaliya no chwng nuk tongo. Aborok no uansukya no chwng Bubagrani thansa o phaikha. Khorok bwswk no twi phaikha nwng? Chwng 13 family phaikha. Dara nwng khe? Ani bumung khe Sanjay Debbarma.